Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar immigration torfóttu uggwá bodda operation solaiyé, ziínor mazé ek kom 300 hañsé hañsé añárar Bormar decítta manúic dóijje de asé, oinno decítta sáñte sáñte. Taher incállah añára sidá cúru gorí. Aijja tarík óilde 18 tarík December 2025, aijja din óilde bicíbbar. Te hóbor ziyán onoráre añí buzái didde asé, yián óilde Malaysiar Johor Bahrur immigration department zibá asé, íba loiyóre, zibá niki agency Kawalan Perlindungan Sempadan hoiyóre zibá niki asé de asé, ítara duní department miliyóre operation ibá solaiyé hoiyóre likké. Te hóbor ziyán onoráre buzái didde asé, yián aijja December 18 taríkor din endilla Johor Bahrur immigration torfóttu official nelaiyé de eriya. Toi aró eçé hóbor mazé likké de endilla Johor Bahrur immigration torfóttu endilla uggwá bodda operation solaiyé, endilla ekkán bodda kilangor mazé, ze kilanganor mazé endilla beca beci baár decítta manúic ókkol document sára ar permit sára ham goré de endilla zaga yiánor babote ítara malumat fai baade operation solaibálla giyé hoiyóre yó zanaiyé. Yar baade zibá niki Pangara immigration Johor, zibár nam óilde Dato Muhammad Rusdi Muhammad Darusre zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de mutabek operation zibá asé de asé, íba ítara aijinnar time 7 bazottú dóra dóri óre endilla sola cúru goijjé hoiyé. Yar baade ítara ze time mazé operation solaibálla giyé de asé, e time mazé eçé ziín niki kilangor mazé manúic ókkol ham gorédde asé, ítara bekkúne cúndor gorí óre hamot dákor mazé foijjé. Toi ítarar torfóttu no zaiyóre sairó dákottú, mani kilang yiánoré gíri félaiyé hoiyóre zanaiyé. Toi yar baade ze time mazé ítara operation solaibálla giyé de asé, e time mazé kessú baár decítta manúic ókkol eçé ham gorédde, ze tarattú niki pass, visa, permit endilla hamor mani honó kisimor document wagera nai de asé. Kessú manúic bóle endilla immigration foóñiccé de yián zani fari baade dábolla bóli óre kucíc goijjíl, lukaibálla kucíc goijjíl. Lekin ítara hókumotor department tadad zibá asé de asé, íba beci bodda gorí óre giyé de tolla bóli óre dáiyoré yó basi no fare, lukaiyóre yó basi no fare. Toi bekkúnoré ítara mani guñça yiánoré sairó dákottú beraiyóre solail de hísabe bekkúnoré dóri félaiyé hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró zanaiyé de mutabek endilla Malaysiar decítta duwá hañsé hañsé manúic dóijje de asé, ódode zaga yiánoré sóole de. Yar baade ar ziín niki baár decítta manúic dóijje de asé, yiánor mazé eçé 299 zon hañsé hañsé añárar Myanmaror asé, 26 zon óilde Bangladecítta, 22 zon óilde Indiyar, tin zon Indonesiar, yar baade dui zon Nepalor, ar zon Pakistani, ar zon Filipinor. Ítarar boc óilde 18 bosórottú dóra dóri 46 bosóror dormiyanor mazé total manúic dóijje de 356 zon añárar Bormar decítta, endilla 299 zon asé hoiyóre zanaiyé. Yar baade endilla Johor Bahrur immigrationor boro zibá asé de asé, zibáre barir mazé hoilé Muhammad Rusdi hoó de eriya, tañr torfóttu hoó de, ítara eçé zedún manúic ókkol sek goijjé de asé, ítara bekkúnor mani documentor case loiyóre baza asé de étolla bóli. Yar baade ar ítarar kilangor zibá niki malik asé de asé, íte tuwai tuwai baár decítta gair kanuni manúic ókkol bekkún eçé hamot raikké de hoiyóre ítara zani faijjé. Taher ítara bekkúnoré Malaysiar immigrationor kanun mutabek karwai gorá zaibo, ar ítara bekkúnoré loi baade ziyán niki Deport Immigration Setia Tropika hoi ziyán niki asé de asé, yiánor mazé foóñsai diyé hoiyé. Yar baade Johor Bahrur immigrationor torfóttu mumkin endilla lagatar operation ókkol solaiyóre endilla baár decítta gair kanuni manúic ókkol ziín niki ham gorédde asé, ítararé yó añára dóriyum. Sáñte sáñte ítarar ziín niki dheggíl bos ókkol asé, dheggíl hoó de amana, buijjó né? Amana bos ókkol ziín niki asé de asé, majikan ókkol, ítarar uore yó kanuni karwai ókkol goijjum. Yáni Malaysiar immigrationor torfóttu hámica hoiya asé de, Malaysia decor mazé zedún hamor bos ókkol asé, Malay zubanor mazé majikan en hoó, ítararé ziín hamola manúic rakíbo de asé, ek lombor mazé document táka foribó, dui lombor mazé ítarattú ham goríbolla bóli óre permit zibá asé de asé, íba táka foribó. Lekin ítara endilla gair kanuni manúic ókkol na document asé tákibar, na ham goríbar document asé, endilla manúic ókkol loi loiyóre ham gorár en hoiyóre zanaiyé. Taher bái enol, yián óilde eddur hóbor. Te yar baade endilla aró ekkán hóbor óilde onora fotor mazé dekódde, yián óilde endilla Malaysiar ziyán niki Negeri Sembilan asé de asé, Negeri Sembilanor immigrationor torfóttu endilla goto haliya Decemberor 17 tarikor din, yáni buidbaror din eriya ziyán niki Nilai asé de asé, Nilai mazé zaiyóre endilla uggwá operation solaiye hoó de zana giyé, ítara hóbor mazé zanaiyé de mutabek. Zaga yián mazé zaiyóre total 143 zon hañsé hañsé baár decítta manúic ókkolore sek gorí document sára luwat faiyé de endilla 46 zon maincóre giraftar goijjé. Toi yar baade ítara ziín niki dóijje de asé, ítarattún ódode document nai, tákibar document nai, ham horos goríbolla permit mormit aza faza ziín táka foré de asé ín nai. Toi yíanolla bóli óre ítarare dóra giyé hoiyóre hóbor mazé zanaiyé ódode. Ítara yó ódode añárar Borma decítta, Bangladecítta, ekku ekkar miyaiya zuaiya ar yó ódode. Te háir acá gorí onora buzí faijjó bái, en óile aró bout hóbor hóbori asé, añí eddur mazé céc gorí dir. Assalamu alaikum.